pelajaran ingkang sampun kliwat diaturaken bahwa sumpah itu bisa sah dengan adanya nama yang khusus untuk Allah Ta'ala atau sifat yang khusus menjadi sifatnya Allah Ta'ala seperti Ar-Rahman wal-Ilah Rabbul Alamin Khaliqul Khalqi. Kalau lafaz itu masih mustarek, bisa khusus, bisa kepada Allah, bisa kepada selainnya Allah, masih perlu diklarifikasi. Itu termasuk kinayah. Kalau diniati sumpah berarti kalami diniati sifatnya Allah ya jadi sumpah. Kalau tidak diniati ya tidak jadi sumpah. Ketika kalam itu tidak, atau sifat itu atau nama itu sama sekali tidak menyangkut pada asma Allah, yang ngono ya ora sah. Walaupun niat sumpah ini mboten sah. Berarti dari situ bisa kita ketahui bahwa sumpah itu tidak cukup dengan niat, tapi harus melafazkan. Dan lajeng sindrangaken wa idza halafa lan ing dalem marikarane supata sapa wong bimakan perkara yang akidu kang dadi sah bi kelawan mau wal yamin, ketika dhek niku sumpah dengan lafaz yang bisa menjadikan sahnya yamin. Misalnya sumpah dengan asma Allah, sumpah dengan sifatnya Allah, misalnya billahi, tallahi, wallahi, kan nggak bisa ihtimal kepada yang lain, kan itu sah. Terus dia ngomong sumakola, mungkin ngomong sapa wong, la murid orang ngarepaken ingsun bi kelawan lafat do khalaf al yamina ing sumpata supoto. Aku muni mang ora tujuane sumpah kok. Aku muni billahi mau ora krana sumpah. Tapi billahi saya maksudkan adalah dengan pertolongan Allah. Lagi piye? Orang yang mengatakan mengucapkan sumpah dengan lafaz yang mesti jadi sumpah, kemudian dia mengkhelak, saya tidak mengendaki sumpah. Kata-kata semacam ini lam yubal, mongko ora diterima apa pengakuan wong. Ngaku-ngakune enggak sah. Berarti bagaimana? Ngaku-ngakune enggak sah berarti nggih tetep wajib bayar kafaroh kalau memang nerjang. Gak nerjang ya gak wajib. Ya wajib melaksanakan, kalau nggak melaksanakan ya wajib bayar kafaroh. Walau kola lah mengucap sepuluh biyamini pada yamini dalam sawisi supoto niman insyaallah. Wakoso talan aja sepuluh ngalafda ing lafaz wal istisna lan ing sita qoblal farohil yamin dalam sadurunge sempurnane sumpah. Watasola lan tetemu apa istisna pihak lawan yamin lam tan akid apa yamin. Mongko rasa apa sepatoh. Falahan sama ora ana nerjang kumujud pala kafarah talan ora kafarah iku maujud. Wa ilam yatalafat bil istisna bal nawahu wa ilam yatalafat lan orang lafataken sapa beristisna bal nawahu balik niat sapa istisna lam yandafi mongko ora dadi kedora apa al khamsu wala kafarah lan ora dadi kedora apa kafarah zahiron bal yudayanu balik den delok sangka batine. Dilek wonten tiyang muni demi Allah aku arep teko nang nggonamu. Demi Allah saya akan melakukan ini. Insya Allah.
Mari muni demi Allah terus ditambahi dengan insya Allah. Walaupun di dalam dan dia itu sengaja untuk mengistisnakan ketika waktu yamin. Jadi ketika meni demi Allah saya akan datang kepada kamu sebelum selesai mengucapkan ini sudah tujuannya untuk istisna lek dikersakno pangeran ngono lho. Nah, insyaallah lek dikersakno pangeran. Lho kaya ngeten iki kalau tujuannya niku adalah istisna sebelum mengucapkan lamin dan mutasil, insya Allahnya itu mutasil berarti supaya ora sah. Ini termasuk yamin yang mulghoh sing didhawuhna kali Allah. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Rono ora mantep. Karenanya falahan sawala kafarota gak dianggap nerjang kalau tidak datang dan tidak ada kafaroh. Ini udah tujuannya istisna. Tapi lepas jenengan buatan pakai sumpah, hanya mengatakan insya Allah. Ketika panjenengan diundang, diaturi apa ngoten terus insyaallah niku kewajiban untuk mendatangi. Jadi kata insyaallah tetap wajib untuk mendatangi ketika tidak ada uzur. Panjenengan boten pareng gak ono uzur gak teko terus dengan alasan gak dikersakno karo pangeran. Kenapa? Karena ketika panjenengan tidak ada uzur sengaja nggak datang itu perbuatan yang jelek, perbuatan elek. Kalau perbuatan jelek, perbuatan elek berarti nggak bisa dinisbatno nang pangeran. Wa in kana khairan famin Allah wa in kana syarran famin nafsi. Jadi kapan khairan, kapan nabi niki saka pangeran. Lek iya lek saka awake dhewe ora kena perbuatan jelek dinisbataken nang pangeran. Walaupun hakikate kok kono niku gak disupan makne haram. Jadi fa in kana khairan fa min Allah wa in kana syarran fa min nafsik niku mboten pareng kula lan panjenengan ora teko terus alasane ora dikersakno kalih Gusti Allah. Apalagi kata insyaallah niku untuk tabarruk. Seperti dalam zikir la ilaha illallah, ketika kita mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha itu sudah mempunyai angan-angan untuk mengucapkan selain Allah. Artinya ketika mengucapkan la ilaha niki menafikan pangeran sing saliyane Gusti Allah, jangan menafikan pangeran. Gak enek pangeran sing saliyane Gusti Allah, berarti asosiasinya di dalam hati niku saliyane Gusti Allah. Kalau memang panjenengan la ilaha tersebut menafikan pangeran secara total, kafir. Kecuali kalau istisnanya niku dianggap istisna yang tidak hakikatan. Mulane la ilaha niku termasuk zikir nafi wal isbat. Illallah zikir isbat. Makanya ketika menalkin kepada orang
yang akan mati niku panggah la ilaha illallah, ojo Allah bener neten. Gak ada kekhawatiran bahwa nanti khawatir muni la ilaha terus mati berarti kafir. Betul nenten tiang Islam niku mojo la ilaha illallah niku zikir. Tidak pernah terus wah la ilaha illallah terus mati berarti kafir. Boten. Karena memang tujuannya la ilaha illallah dan dia sejak Islam. Karena la ilaha itu menafikan selain Allah. Selain Allah pun bener, wong la ilaha itu pun bener. Masih rene illallah. Karena yang dalam asosiasi ini la ilaha itu adalah saliyane Gusti Allah. Niku sah. Mulane sing di masyarakat biasa nalkin Allah yo ora kliru. Tapi boten masyru. Artinya ndak cocok kali maksudin nalkin. Maksudin nalkin niku napa? Nggih niku golek barokah. Hadis Rasul mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Supaya waktu kalam yang terakhir niku bunine la ilaha illallah. Karena jaminan hadis niku wau la mangkana akhir kalami la ilaha illallah dakhalal jannah, kan masuk surga. Maten. Lajeng kalau dia itu ucap Allah dibaleni napa mboten? Niki tasih wonten khilafiyah ulama. Kalau kita lihat cuma sing penting husnul khotimah, orang ngomong masalah dunia kan berarti urusannya akhirat husnul khotimah ya salah apa-apa. Tapi kalau kita maksudkan untuk mendapatkan barokah mangkana akhiru kalamihi la ilallah dakhalal jannah panggah dibaleni. Jadi kalau dia Allah dibaleni sian la ilaha illallah. Makanya ketika sudah mengucapkan la ilaha illallah jadi talqin maneh. Kecuali berbicara soal dunia. Nek orang ngomong nanti misalnya la ilaha illallah terus menengai ora sadar-sadar menengai sampai rong dina ora ngomong niku wis ora usah ditalke apa ora ngomong maneh. Karena apa? Sing penting kalam yang terakhir berbunyi la ilaha illallah. Ngoten. Saged paham nih. Wis sing penting ini. Jadi talqin yang ada di masyarakat Allah itu bagaimana? Apa ada dasarnya? Ya takok dasare kono sing muni. Sing talqin iki duwe dasar apa ora kare ngoten tok. Kedua, ketika menalkin la ilaha illallah karena dipindah pada la ilaha illallah, jadi gak iso Allah mengganti la ilaha illallah. Kalau tujuannya nih waktu kekhawatiran kalau di situ mengucapkan la ilaha terus mati mari kafir itu tidak berdasar, nggak ada dasarnya nih, nggak enak. Ngaten. La Fir'aun iku wong durung masuk Islam. Pancene wong kafir, ora iso muni la ilaha illallah. Mulane masih menetapi hukum asli. Istisna. Kalau istisnanya itu di dalam yamin, namun di dalam apa itu namanya hati. Wallahi saya akan datang. Tapi dalam hatinya insya Allah lagi kersane pengiran. Wau kula matur memang dosa, tapi ora nerjang sumpah lek pancen tujuane panjenengan insya Allah niku untuk
istisna. Dosane krana nisbatno penggawean elek dhateng Gusti Allah. Sehingga wajib teko. Lah, kalau ternyata takleknya itu di batin, demi Allah saya akan datang, di atine insyaallah. Lek dikersane pangeran nek ora ngono lho. Niat tok. Utawa niat ketauriah, demi Allah saya akan datang. Lek Zaid gak ono, ngene lek Zaid teko, apa lah istisna di ati. Demi Allah aku teko, lek aku karep. Ngene atine ngoten. Tapi tidak dilafatkan di dalam lesan, gur niat doang, niat tok. Ini bagaimana? Jawabnya lam yandafi al-hanas walal kafarah zahiron. Dalam hukum zahir gak bisa dibenarkan, berarti harus dianggap sebagai nerjang dan sebagai apa itu namanya, dan wajib bayar kafaroh. Nah, misalnya ditaklek dateng tolak, misalnya ya aku teko, kowe ketolak, insyaallah. Ini le, jadi kersane pangeran, begali ngoten. Jadi kersane pangeran. Nah, ketika ditaklek semacam ini di dalam, terus ternyata teko. Ini sudah diketolak cara hukum zahir. Dan juga wajib bayar kafaroh. Sedangkan batinnya yudayan. Batinnya ya terserah. Hakikatnya dirinya sendiri yang tahu. Tapi ini untuk hukum diri sendiri. Tapi kalau hukum dengan orang lain tidak bisa. Karena sumpah di hadapan hakim itu tidak bisa dengan diniati tujuan yang lain, tidak bisa, tapi harus sesuai dengan niati hakim. Jadi kalau taklek tolak misalnya nggak bisa, itu terserah niati hakim. Nggak bisa dipolah. Saya gak niat kok, nggak bisa, karena hukum sosial, hukum lahir ini terserah hakim. Nah kalau urusan batin, ya urusan batin. Makanya ketika orang tidak nolak, terus oleh hakim dijatuhi tolak, diputuskan tolak karena berdasarkan saksi yang zur, berdasarkan saksi bohong. Saya bersaksi kalau dia itu adalah menolak, nih. Terus oleh hakim dijatuhi tolak 1, padahal dia tidak nolak. Ini jatuh 1. Ing dalam hukum lahir lan batin tidak bisa kita menggunakan. Marono bojone dicekel, batinnya aku ora nolak kok, nggak bisa. Kenapa? Karena urusan sosial, lain tolaki ini kai siri ngoten sisa. Karena tidak ada hubungan menjatuhkan tolak dari hakim karena tenang nih. Nah, hati yudayan itu urusan pribadi antara kita dengan Allah Ta'ala. Tapi kalau di dalam urusan sosial kita harus mengikuti pemerintah. Ini podo kali harta kita dicolong wong, kita nggak bisa cukup. Nah, kita kalah kan duwe bukti. Ini boleh kita ambil dengan sembunyi-sembunyi gak dosa. Tapi umpama konangan terus kita di penjara ya gak masalah sing penjara. Karena dohiri kita nyolong itu loh. Mulane ketika
konangan niku lek ngelokno napa awakmu kok konangan ora napa awakmu kok nyolong. Aden. Saged paham. Niku maksud hukum yudayan. Hukum yudayan ini bainana wa bainaku ta'ala. Nah, kalau hukum zahir ini antar hukum formal. Nah, hukum formal ini berlaku hubungan antara manusia dengan manusia yang lain. Betul. Antara ya hubungan sosial, hukum zahir. Dan hukum zahir itu wewenangnya pemerintah. Yang memberi keputusan adalah pengadilan. Kalau hukum batin urusannya kiai. Dan walau kala lamun ngomong sapa wong, ngomongnya ngeten, li gairi maring liyane wong. Maring wong liya, ora liyane wong malih li gairi maring wong liya. Kadang pancene bahasa Indonesia itu di bahasa Arab di Indonesia langsung itu nggak bisa paham kok. Nanti lek maknane iku ya dimaknani bahasa yang terlaku di daerah kita. Walau qala li ghairihi maring wong liya ngoten. Wong liyane dhek. Kalau liyane wong lha iku mari dadi beda maneh ngono neh. Dadi liyane wong mari wedhus sapi kali seterusnya ngoten. Isami kali kata-kata lam yakul ghairu wahid. Qalau ghairu wahid. Yang mengucapkan bukan orang satu. Nah, berarti lek maknani lam yakul ghairu wahidin. Orang ngomongaken ghairu wahidin sak liyane wong siji. Nah, berarti yang mengatakan itu sak liyane orang satu mengatakan semuanya. Nah, itu keliru. Di qalau ghairu wahid, saya mengucapkan sak liyane wong siji tok, berarti semuanya orang mengatakan, ya keliru. Jadi maksudnya lam yakul ghairu wahid atau qalau ghairu wahid yang mengatakan tidak hanya orang satu. Ngoten lho. Iku terjemahane benten. Makanya harus tahu zauk Arab dengan zauk Indonesia. Seperti malih dalam bahasa laman itu linafil madhi berarti lam yakum maknane lam yakum wis ora ngadeg ya malah keliru. Lam yakum wis ora ngadeg berarti mari ngadeg. Jadi yang dimaksudkan yang dinafikan zaman yang sudah lewat berarti kata lam yakum zaman sing wis liwat ora ngadeg. Nek ngoten bahasa kita nih ora bahasa awake hurung tahu. Nek ngoten lho. Lam yakum hurung tahu ngadeg ngoten. Lho iki anu kok zaman madhi kok yang dia dinafikan madhi. Bukan terus kalau lek madhi niku wis ora ngoten. Karena redaksi bahasa Arab dengan bahasa Indonesia niku beda. Nah nih, walau qala li ghairi law qala mengucap sepong li ghairi maring wong liya. Maring wong liya. Aqsamtu alaika billah. Nah ini aqsamtu supata ingsun alaika ing atase sira billahi. Au as'aluka utawa nyuwun ingsun ing sira billah lataf alanna yakti bakal nglakoni temen sira kaza ing mengkene cuman wa aradalan ngarepaken sapa qail yamina nafsi ing supatane awak dhewe ne qail wa aradalan ngarepaken sapa qail yamina nafsi ing supatane awake dhewe qail ya fayaminun maka aran supata. Jadi misalnya aksamtu alaika billah aku supaya nang awakmu billahi kelawan Allah demi Allah. Au as'aluka billah lataf alanna demi Allah saya
minta kepada kamu untuk melaksanakan. Nah ini berarti namanya supoto, sumpah. Kalau jadi berarti tujuannya tahqiqu hadzal amri al-muhtamil, mentahqiqkan terjadinya sesuatu yang masih ihtimal. Berarti kalau di situ mengatakan aqsamtu alaika billah au as'aluka billah lataf alanna, sungguh engkau melaksanakan. Lataf alanna, sungguh engkau melaksanakan. Berarti dia mentahqiqkan perkara tersebut betul dilaksanakan, yang sehingga ketika tidak melaksanakan berarti dia bohong. Lek bohong berarti nerjang sumpah. Ngoten. Mulane padha kali ketika dia sumpah pada orang lain bahwa dia telah makan. Kan makal ini adalah muhtamil. Jadi demi Allah saya telah makan. Ini muhtamil. Kalau dikehendaki dengan tahqiq berarti harus makan. Wa annahu la budda minal akli, jadi harus makan. Berarti kau harus makan demi Allah. Kamu harus makan, pasti makan. Nah, lek gak makan dhek kena pasal menerjang sumpah. Jadi kalau dia mengatakan aqsamtu alaika billah wa as'aluka billah lataf alanna, saya bersumpah kepada Allah sungguh kau akan melaksanakan, tahqiq, ihtimal. Kalau yang dikehendaki adalah wajib melaksanakan, berarti kalau tidak melaksanakan nerjang. Tapi kalau memang tujuannya itu bukan supaya wa'i, bukan sumpahnya dirinya. Wa matalam yaksidan, dalam kapan-kapan ora nejo sapa se qail yamina nafsi supotone awak dhewe qail bali syafaata bali njaluk tulung au yaminal mukhatab yuta supotone mukhatab lam au atla kauta mutlakaken sapa qail falatam akid mongko ora dadi sumpah, ora dadi sapa sumpah. Ngomongno saya bersumpah kepada engkau billah. Nah, lah billah niki maknane ora dianu ngoten lho. Billah niki lek saya maknani demi Allah ya mesti sumpah. Pokoke munine niku billah ngoten lho. Saya bersumpah kepada engkau billah. Atau mengatakan saya minta kepada engkau billah, pasti engkau akan melaksanakan. Nah, pasti engkau akan melaksanakan. Iki lek tujuane ngomong billah tersebut adalah sumpahnya dirinya sendiri, berarti saya bersumpah pasti engkau melaksanakan. Nah, ngoten. Saya bersumpah pasti engkau melaksanakan. Ini berarti kalau tidak melaksanakan dia nerjang sumpah. Tapi kalau memang mengatakan billah niku tujuannya adalah syafaat. Saya bersumpah kepada engkau dengan pertolongan Allah, pasti engkau akan melaksanakan. Oleh kayak ngeten ora diarani sumpah. Nah ini karena lafaz billah niku wau masih bisa dimakna billah dengan kosam, berarti dimakna kosam, wau kosam, bak kosam, bisa dimaknani dengan bak isti'anah, walabu syafa'ah, minta pertolongan. Nah ini kalau mboten maknani di aqsamtu alaika billah. Kalau dia mengucapkan aqsamtu alaika billah au as'aluka billah la taf'alanna, sungguh kamu akan melaksanakan. Ini apakah termasuk sumpah? Ya didelok. Ngoten lho. Lek yang dimaksud billah niku adalah demi Allah, berarti sumpah ya wa'i, berarti diarani sumpah jadi. Tapi kalau yang dikehendaki billah niku artinya dengan pertolongan Allah, saya bersumpah kepada engkau dengan memohon pertolongan Allah, engkau pasti akan melaksanakan. Ini berarti tidak termasuk sumpah.
Karena orang menggunakan orang ini bahasa sumpah le aksam itu sumpah aku. Niku gak dadi. Nah, aksam itu kan saya sumpah ngono gak dadi. Mulane kaya biasa ini, ayo sumpah aku ora lakoni. Sumpah kurang niku ora diarani sumpah niku. Maksudnya orang mengatakan sumpah aku orang lakoni, yakni kok sumpah aku orang lakoni, lek durung mengucapkan sumpah wallahi aku orang lakoni, belum dikatakan yamin, ora diarani sumpah, ngoten lho. Saged paham? Sumpah, mana sumpah keprek barang. Ana sumpah apa barang. Sumpah pocong aku ora nglakoni. Niku durung sumpah. Cuma dia siap disum. Ngoten lho maksude ngoten. Masih kok sumpah pocong aku panggah. Ngoten. Panggah nglakoni, panggah akan nglakoni ngoten. Nah, jadi kalau dia mengatakan semacam itu mengucapkan aksam tu bil alaika billah kalau dimaksudkan sumpah ya jadi, tapi yang dimaksudkan billah itu bukan demi Allah, balik dengan pertolongan Allah yo ora diarani sumpah. Atau yang dimaksudkan yaminul mukhatab, aksam tu alaika billah la tafalana, sungguh kau laksanakan. Kowe sumpah laksanakan dengan Allah, dengan billah. Niki ora cocok, ora oleh, ora dadi wong sumpah kok ngongkon wong. Atau gak tujuan apa-apa. Aqsamtu alaika billahi au as'aluka billahi la taf'alanna kadza. Ora dadi. Karena tidak ada tujuan. Dari sini perlu kita pahami bahwa supoto niku urusan ibadah. Ketika gak ada tujuan niku gak sah. Walaupun sudah mengucapkan lafaz yang sah, berarti refleks niku rasa refleks. Kalau demikian sholat kita bagaimana ketika kita bacanya refleks niku yo ghairu markun ora direken. Wong sumpah mawon nek gak refleks, kalau refleks gak tujuan gak dianggap walaupun sudah jelas mengatakan. Apa jenengan sholat refleks? Wah, bismillahirrahmanirrahim. Nah ini ku gak dianggap. Berarti harus tujuan muni bismillahirrahmanirrahim. Karenanya diperintahkan untuk dipisah. Dimari Allahu Akbar, diam dulu. Sekira cukup tu baca subhanallah. Sehingga mocone niku mboten refleks, pancen sengaja. Kabira alhamdulillahi katsira. Terus mari ngono refleks meneng maneh terus a'udzubillahi minasyaitonir rajim, meneng. Sekira maca subhanallah terus baru maca bismillahirrahmanirrahim. Lek panjenengan mari meneng kan gak mungkin akan refleks berbicara, mesti ana tujuan. Karena ngira-ngira barang iki wau menengi sak pira kan ya kudu mikir lah. Nah, mulane lek salat niku aja disambung terus. Karena kalau disambung terus min karo plus sambung terus malah konslet. Dia harus dipisah, ngoten lho. Dan perlu belajar salat maneh. Nggih. Wa yukrahu lan den makruhaken apa radusail billah. Masyaallah. Ade yukrahu den makruhaken apa radusail. Nolak wong jaluk bilai kelawan asmane Allah. Wah iki aja sampai krungu wong tukang ngamen dalil iki. Engko lek krungu nang tukang ngamen akhirnya selalu menggunakan dengan asma Allah.
saya minta dengan nama Allah. Bismillah dengan nama Allah. Billah dengan nama Allah. Saya minta kepada kamu. Nah ini kan makruh kita nolak. Gak ngekei ini ku makruh. Karena membawa nama Allah. Makanya Sayyidina Ali karramahu wajhah arikala badhe tumbas daharan, nanti beliau niku pagi-pagi saking ngaji, saking daleme Kanjeng Nabi terus mantuk semerep Dewi Fatimah menenun ghuslun nenun kalih Salman Al-Farisi. Adi gawe tenunan. Terus Sayyidina Ali matur, "Aindaki khita ya binta Rasulillah." Wahai putri Rasulillah, apa kamu punya sarapan pagi? Nah, jawab, paginya ada, sarapannya enggak ada. Nah, saya wallahi ma fi khita ya imda ya ibna ammi Rasul, demi Allah enggak ada sarapan pagi, cuma paginya. Lah terus Dewi Fatimah dawuh orang duwe cuma niki enek duit 6 dirham sangka dodolan Salman Al-Farisi nangge tenunan. Nah, niki tenunan didol 6 dirham. Setelah dirham ora tenunane sing didol. Ati pakaian hasil tenunan ngene. Didol payu 6 dirham. Iki duit kangge jagane Hasan Husain. Lah krana ora duwe wis bagaimanapun ya akhire kala nawil niha. Kekno aku 6 dirham iku. Lho setelahnya diterima 6 dirham kate tuku daharan kait metu. Lah kok ana wong njaluk dengan asma Allah. Oleh njaluk niki mangzallazi yuqridullaha qardan hasana fayudhaif lahu. Waduh, ya akhirnya das pundi. Lah Sayyidina Ali dhewe sing kate tuku sego niku wae tuku panganan. Ya dikekno kabeh wong atas nama Allah. Wah, akhirnya ya pulang tidak membawa apa-apa. Sofrul Yaden. Setelah Dewi Fatimah ngertos lek niku Sofrul Yaden awake lesu ditakoni langsung Dewi Aisyah Dewi Fatimah nangis. Mboten tekok tapi mular, ro tahu ngerti lek garwane niku wau luwe arep tumbas panganan nurah hasil iki jelas ada sesuatu. Langsung Dewi Fatimah nangis. Sedeng nangis ditekoki kali Sayyidina Ali. Mayib kiki ya binta Rasulillah. Lan apa sampean niku nangis? Terus dhek matur mabaluka farihul yaden. Lados pundi panjenengan kok kosong tangani. Terus diceritakno kaya niku wau. Mergo dijaluk karo wong lek njaluk karo asma Allah. Nah, terus Dewi Fatimah mengatakan qad ufikta panjenengan oleh pertolongan. Niku ceritane panjang, tapi lek kula cerita niku ngen mboten anu niki. Ah niki namung nyritakno lek Sayyidina Ali niku mboten wani kian nolak dateng tiyang sing jaluke karo asma Allah. Lah saniki mulai digawa katen jaluk niku salatullah salamullah ala toha rasulillah niku makruh ditolak. Lah niki dhek pinter punah. Lagi. Lah dan pernah terjadi ana hadis man sa'ala billah fa'tu lek ana wong njaluk karo asma Allah gak ana. Karenanya Nabi Khidir niku gak duwe apa-apa ketika ada orang minta dia dengan asma Allah, akhirnya dirinya yang dikasihkan. Mulane Nabi Khidir niku pernah jadi budak.
dawuh Kanjeng Nabi, ala uhadditsukum 'anil Khadir. Kowe perlu tak critani enggak tentang Nabi Khidir? Qalu bala ya Rasulullah, bala. Nggih. Bala nggih. Bainama wa yamsi data yamin fi suki Bani Israil absaru rajulun katabun. Lah, suatu hari beliau ada di pasar Bani Israel, diketahui oleh seorang laki-laki yang mengkatab. Lalu sing wong lanang mengkatab niku matur, tasaddaq alayya barakallahu fi. Itu kai barakallahu fi. Panjenengan sedekah nang ingsun barakallahu fi. Akhirnya Nabi Khidir dawuh, amantu billah masyaallah min amrin yakunu ma indi syai'un utikahu. Aku iman karo Gusti Allah. Faqala al-Khadir amanta billah masyaallah. Kowe iman karo Gusti Allah. Dari sesuatu cuma min amrin yakunu ma indi syai'un. Ma indi syai'un utikahu. Sayang Mas, aku ora duwe sesuatu yang aku berikan kang panjenengan, gak duwe apa-apa. Sing miskin bakal ngeyel, as'aluka biwajillah lama tasaddaq alayya. Wa ini nadartu asama khata fi wajhik wa rajautu al barakata indik. Ngeyel, kula nyuwun dengan nama Allah, dengan zatnya Allah, kok panjenengan mboten purun nyodakoi nang aku. Saya minta dengan asma Allah, dengan wajillah, tapi lama tasaddaqta panjenengan mboten purun sedekah dateng ingsun. Padahal saya lihat fa inni nazartu samahah, saya lihat engkau wajah yang dermawan. Kon panjenengan peloman, kok peloman iki ora penak ya. Napa? Ya dermawan ya. Dermawan. Warajautul barakata indik, dan saya mengharapkan barokah di hadapanmu. Faqala Khadir amantu billah ma indi syai'un utikahu. Aku iman karo Gusti Allah. Aku ora duwe apa sing tak kene nang sampean. Illa anta khuzani fatabi'ani. Nggih pun pancen sampean kegelem ya wis aku iki sampean cekel dolen. Masyaallah. Qala faqad damawila suka ba'ahu biar mi'ati dirhamin. Akhire Nabi Khidir wong sing wis tuwa niku digawa nang pasar, ditawakno terus laku 400 dirham. Pan 200 dirham niku padha karo 80 emas. Arti karo 200 dirham padha karo 20 miskol emas. Nah niki perak masalahe. Lah 20 miskol emas niku sak miskoli 4 gram. Berarti 80 lah gampangan. Berarti payu karo emas 80 120 gram mean. 120 gram. Lah wong wis tuwa. Akhirnya apa? Maka indal mustari zamanan la yastamilu bi syai'in. Akhirnya dibawa oleh mustari pulang, tapi berhari-hari tidak dikerjakan oleh mustari. Mergo ngesakno wis tuwa. Enggak dikerjakan. Faqala inna mastaritani iltimasa khairin indi fa'usini bi amal. Akhirnya Nabi Khidir matur, sampean tuku aku itu kan untuk mendapatkan kebaikan dariku. Silakan perintahkan saya untuk melakukan pekerjaan. Pun sampean kongkon aku nglakoni penggawean. Qala akrihu anasuka alaika innaka syekhun kabirun dhaif. Sing tuku mau ngomong, maaf Pak, saya tidak suka untuk memperberat kepada panjenengan. Panjenengan niku wis tuwa, wis lemah awake, wis wayahe istirahat, bukan wayahe kerja. Nah ya Nabi Khidir qala laisa yashukku alayya.
Lah, kula niku mboten abot, ngambis gawe napa mawon mboten abot. Enteng kaya kula, weh ingkres. Terus kola kum fangkulatul hijarota. Ya pun, nek pancen sampean ngeyel ngoyok ngoten ngadeka watu iki pindah ono. Watu gedhe iki pindah ono. Padahal tidak mampu memindah batu itu wong kurang dari 6. Mampu kuwate digotong wong 6. Sak kurang 6 enggak kuat. Dalam satu hari. Jadi watu sak ngono kae niku gedhe niku iso diangkat wong yang tidak mampu kalau kurang dari 6 dalam satu hari. Fa khara rajul libati hajatihi, akhire sing duwe Nabi Khidir wau, sing tuku Nabi Khidir wau pulang atau pergi untuk memenuhi hajatnya. Terus ketika pulang subhanallah maka nukilal hijarah fi sa'atin, hanya 1 jam waktu niku terpindah semuanya, selesai. Padahal biasa ini wong sakmono niku jatane orang 6 1 hari penuh. Lah niku karena pikir lah kok 1 jam terselesaikan. Wah, sekolah aksan tawa ajmal tawa atota malam arab tatki kau tutikahu. Sungguh engkau baik, kau mampu melaksanakan yang tidak pernah aku lihat. Engkau melaksanakan, aku mempunyai kekuatan yang semacam itu. Summa arada li rajul summa urida li rajuli safarun. Terus mari ngoten dia ditawarkan untuk pergi. Jadi menawarkan wong lanang niku sing duwe omah suruh pergi enggak apa-apa. Faqala inni aksibuka aminan fakhlufni fi ahli khilafatan hasanatan. Sing muni sing duwe omah yakni sing tuku mau majikane mengatakan saya akan pergi, saya pasrahkan kepada kamu tentang keluargaku. Saya gantikan, saya jadikan sebagai pengganti saya dengan pengganti yang baik. Ngono terus matur. Nggih. Ausini bi amalin, sampean perintahkan saya untuk bekerja. Kerja apa? Panggang ini kola ini akrawa nasuka alaika. Kula niku mboten wani memperberat sampeyan, wis tuwek. Ora laisa yaksuku alayya, enggak ada rasa berat padaku. Salah mboten. Qala fadrib minal labin liyubna hatta uqaddima alaika. Sampan gawe boto, gawe bangunan. Sampai saya datang pada rumah ini. Terus akhirnya famar rajul li safarihi, yang punya Nabi Khidir wau juragane pergi untuk menempuh perjalanan. Setelahnya pulang wakot sayyada bina'ahu, bangunane wis kuat dadi, ora boto wis langsung bangunane wis dadi. Masya Allah. Baru curiga sing duwe budak niku wae. Iki opo to iki sapa wong to wae kok koyo ngene iki. Qala as'aluka biwajillah ma sababuk wa ma amruk. Saya bertanya, saya minta kepada kamu dengan nama Allah. Nah, ini dengan wajilah. Pokoknya dengan wajilah gak wani dia bisa. Apa sebabmu dan apa permasalahan panjenengan kok iso kaya ngene? Qala sa'altani biwajillah fawajillah auqani fi hadhil ubudiyah. Kau bertanya dengan nama Allah, dengan zat Allah, dan nama Allah itulah yang menjatuhkan saya untuk menjadi seperti ini. Tuh dengar iku. Faqala al-Khidir.
Sauhati suka man ana. Aku akan ceritakan siapa saya. Anul Khadir alladzi sami'ta bihi. Aku Khidir yang kau dengar. Salani miskinun sedekatan falam yakun indi syai'un utihi. Ada seorang miskin yang minta saya sedekah tapi sayang saya tidak punya apa-apa. Fasalani biwajilah fa'am kantuhu min raqabati fa'ani. Dan karena dia minta kepada saya dengan wajilah, saya serahkan diriku, badanku saya serahkan dia. Akhirnya saya dijual. Wa ukhbiruka annahu man su'ila biwajilah farudda sa'ilahu. Karena itu saya kabar kepada kamu, siapa saja yang minta dengan nama Allah, jangan farudda sa'ilahu wa yakdir wuqifa yaumil qiyamah jildahu wa lahmalahu. Masya Allah. Ini siapa saja yang dimintai dengan nama Allah, farodda sa'ilahu, kemudian dia menolaknya, wa yakdir, padahal mampu, waqafa yaumal qiyamah jildahu wa lahmalahu, maka besok di hari kiamat niku berdiri kulitnya dengan tidak punya daging. Kulitnya ora enak dagingnya blas. Niku dawuh Nabi Khidir yang qadi udah dimrotol. Faqala rajul amantu billah syaqaqtu alaika ya Nabi Allah. Saya iman kepada engkau. Maaf saya telah memperberat kepada engkau ya Nabi Allah. Lam a'lam, saya enggak ngerti. Kau lapas, enggak masalah. Aksanta wa adkonta. Kau baik dan kau yakin. Faqala rajul bi abi anta wa ummi ya Nabi Allah hukum fi ahli wa mali bima syi'ta. Pun saya minta panjenengan memberi hukum saya, menjadi hukuman saya dengan hak saya dan keluarga saya, harta saya. Silahkan panjenengan hukumi nopo saya patut tunduk. Mergo dalem mboten ngertos nek panjenengan iku Nabi Allah. Pun awiftar panjenengan milih. Fa ukhalli sabilaka. Terus kula culaken panjenengan. Qala uhibbu an dukhalya sabili fa'bud rabbi. Wis aku saiki lepasno. Fa'budu rabbi. Wis aku saiki culno ae. Aku bebasno arek merdeka karena aku cek iso ibadah nang pangeran ingsun. Akhire faqala sabillahu dimerdekakan. Terus dengan alhamdulillahilladzi awsaqoni fil ubudiyah summa najani minha. Ya Allah, terima kasih ya Allah yang telah menjatuhkan saya di dalam pengabdian yakni dari budak dan menyelamatkan saya dari budak. Ini gara-gara wajilah. Mana nih kalau mau matur keterangannya tinggi juga sampai krungu karo pengamen. Nek kelemane kiai-kiai kowe ngoten niku lha niki. Mergo ngikut hadir. Wa kadza soal bidzalik. Demikian pula makruh soal kelawan asma Allah. Tidak esa lek njaluk ya aja karo asma Allah. La yas'alu biwajilah ilal jannah. Jangan sampai minta dengan nama Allah selain minta surga. Ojo nama Allah digawe njalek duit. Arti mentanya makruh gak ngekei mak. Nah, mereka apa tinggal kan makruh gak makruh bahwa sementing hasil. Walau qala in fa'altu kadza fa ana yahudiyun. Kalau ada orang mengatakan in fa'altu hadza fa ana yahudi. Saya kalau melaksanakan berarti saya Yahudi atau Nasrani. Falaisa biyamin. Ini bukan yamin. Kowe gelem rabi wae lah, lek sampai aku rabi iku aku Yahudi. Ya ora kafir, cuma tabidun nafsi. Itu juga bukan sumpah. Nah. Kowe rabi kowe gelem lek sampai aku rabu kae Nasrani aku. Nah niku
lek pancen tujuane tab itu nafsi bukan ridho karo Nasrani ya ora sampai tadi Nasrani. Cuman tidak bisa dikatakan sumpah pula karena tidak ada ismun min asma'il lintifa ismillah sifatihi wala kafarota dan tidak ada kafarah wa in khanasa senajan to terus akhirnya berapi ini nerjang. Wis kemeletak gak gelem tibai nggih. Makanya aja ngenyek ngoten lho. Dalah nih. Bain khana sanam yakrumu zalik, tapi yo haram ngucapno in fa'altu kadza fa ana yahudiyan niku hukume haram. Kakairi kaya liyane ana apa niku jenenge ana yahudiun lain-lainnya wis. Wala yakfur lan ora kufur sapa wong bal ing koso dalamun nejo sapa wong tam idahu ing ngedahaken awake wong nafsu ing wading anil makhluki saking kang den sumpahi. Namanya yakrumu dzalik wala yakfuru ora kafir. Yakrumu. Naam yakrumu. Apa sumpah niku wau? Nggih niku la'allahu ora ana sing penak ora ana bali ngoten asawab. Dadi wala yakfuru ing qasada tab'idan nafsihi ngoten lho. Ora kufur lek tujuane niku tab'idan nafsi niku nek bal ini rada gak penak. Terganggu semuanya lek ana bal niku. Ya ana pandemi kan ora nek bal tenan. Aku atlaka utawa mutlakaken haruma mukharam. Wayal jamulan wajib ing wong apa at-taubat. Fa in ala kalamun ngantungaken sapa wong ing Yahudi wa arada ngarepaken sapa arida bitalika kan Yahudi fa alam lakon sapa ya kafara maka kufur sapa wong halalin dalam sana iki krana ridha bal kufri dengan adalah kufur. Wa kaisulam yakfur lan ing dalam selagine ora kafir sapa wong nek ora diarani kafir sunah maka den sunataken kedhe ngapa ya astagfirullah taala ingin ku istighfar nang Gusti Allah wa yaqula mutasawan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa ucapa sahibul istisqa zalik wa ucapa lan majibaken sapa sahibul istisqai wong kang duweni kitab istisqa zalika mengko tobat waman sabaka lisanuhu ila lafdil yamin bila qasdin kala wallahi lanutut ya wis pun lawan dan sing ditanggetaken